परे जननि पार्वति प्रणतपालिनि प्रातिभप्रदात्रि परमेश्वरि त्रिजगदाश्रिते शाश्वते त्र्यम्बककुटुम्बिनि त्रिपदसङ्गिनि त्रीक्षणे त्रिशक्तिमयि वीक्षणं मयि निधेहि कामाक्षिते परे जननि पार्वति प्रणतपालिनि is a compound word. Pratibhapradatri, the bha is Mahapranaha. This is a compound word. Pratibhapradatri. Parameshwari is a compound word. Trijagadashrite is a compound word. Shashwate. Pare janani parvati pranatapalini pratibhapradatri parameshwari trijagadashrite shashwate. Triyambaka kutumbini is a compound word. Tripada sangini is a compound word. Trikshane is a compound word. Trishaktimayi is a compound word. Vikshanam mayi nidhehi dhamaha pranaha kamakshi te. Triyambaka kutumbini tripada sangini trikshane trishaktimayi vikshanam mayi nidhehi कामाक्षिते परे जननि पार्वति प्रणतपालिनि प्रातिभप्रदात्रि परमेश्वरि त्रिजगदाश्रिते शाश्वते त्र्यम्बककुटुम्बिनि त्रिपदसङ्गिनि त्रीक्षणे त्रिशक्तिमयि वीक्षणं मयि निधेहि कामाक्षिते मनो मधुकरोत्सवं विदधति मनीषाजुषां स्वयं प्रभव वैखरी विपिनवीथिकालम्बिनी अहो शिशिरिता कृपामधुरसेन कम्पातटे चराचरविधायिनी चलति कापि चिन्मञ्जरी मनो मधुकरोत्सवम् is a compound word. धास महाप्रणः. Vidadhati, second dhas Mahapranaha. Manisha Jusham is a compound word. Swayam Prabhava Vaikhari Vipina Vithikalambiini is a compound word. Prabhava Mahapranaha. Vaikhari khas Mahapranaha. Vithika thas Mahapranaha. Mano Madhukarotsavam Vidadhati Manisha Jusham Swayam Prabhava Vaikhari Vipina Vithikalambiini Aho Shishirita Kripamadhurasena is a compound word. Dhamaha pranaha. Kampatate is a compound word. Charachara vidhayini is a compound word. Dhamaha pranaha. Chalati kapi chinmanjari is a compound word. Aho Shishirita Kripamadhurasena Kampatate Charachara vidhayini Chalati kapi chinmanjari मनो मधुकरोत्सवं विदधति मनीषाजुषां स्वयं प्रभव वैखरी विपिनवीथिकालम्बिनी अहो शिशिरिता कृपा मधुरसेन कम्पातटे चराचरविधायिनी चलति कापि चिन्मञ्जरी